Bonjour, une nouvelle histoire, Le bonnet rouge de Brigitte Weninger et John Rowe. Silence, silence, la queue du chat balance et mon histoire commence. Un beau matin, un lutin se mit en chemin et pas à pas s'enfonça dans les bois. Mais soudain, zzz, une branche lui faucha son bonnet. Le lutin ne s'aperçut de rien et le bonnet resta dans l'herbe. Peu après, une grenouille vint à passer. Dès qu'elle vit le bonnet, elle se mit à coasser. « Tiens, tiens, qu'est-ce que c'est que ça? Coa, coa, quel joli toit !» Et hop, d'un bond, elle y entra. Un peu plus tard, une souris arriva. Dès qu'elle vit le bonnet, elle se mit à couiner. Tiens, tiens, on dirait que ça bouge au fond du bonnet rouge. Couic, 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 y a quelqu'un? Aussitôt, la grenouille pointa le bout de son nez. Oui, je suis ici, viens donc aussi. Bientôt, un lapin bondit de son terrier. Dès qu'il vit le bonnet, il se mit à clapir. « Tiens, tiens, on dirait que ça bouge au fond du bonnet rouge. Clap, clap, il y a quelqu'un ?» Aussitôt, la grenouille et la souris pointèrent le bout du nez. « Oui, oui, on est ici, viens donc aussi !» Quelques instants plus tard, un hérisson trottina jusque-là. Dès qu'il vit le bonnet, il se mit à renifler. « Tiens, tiens, on dirait que ça bouge au fond du bonnet rouge. Sniff, sniff, il y a quelqu'un ?» Aussitôt, la grenouille, la souris et le lapin pointèrent le bout du nez. « Oui, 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 on est ici, viens donc aussi !» Un oiseau vint picorer de ci de là. Dès qu'il vit le bonnet, il se mit à gazouiller. « Tiens, tiens, on dirait que ça bouge au fond du bonnet rouge. Pic, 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 il y a quelqu'un ?» Aussitôt, la grenouille, la souris, le lapin et le hérisson pointèrent le bout du nez. « Oui, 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 on est ici, viens donc aussi !» À peine était-il entré qu'un renard sortit du fond des bois. Dès qu'il vit le bonnet, il se mit à glapir. « Tiens, tiens, on dirait que ça bouge au fond du bonnet rouge. Glap, glap, il y a quelqu'un ?» Aussitôt, la grenouille, la souris, le lapin, le hérisson et l'oiseau pointèrent le bout du nez. « Oui, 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 on est ici, viens donc aussi !» Soudain, un sanglier déboucha d'un fourré. Dès qu'il vit le bonnet, il se mit à grommeler. « Tiens, tiens, on dirait que ça bouge au fond du bonnet rouge. Groum, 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 il y a quelqu'un ?» Aussitôt, la grenouille, la souris, le lapin, le hérisson, l'oiseau et le renard pointèrent le bout du nez. « Oui, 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 on est ici, viens donc aussi !» Quelques minutes plus tard, un loup s'en vint rôder dans les parages.
Dès qu'il vit le bonnet, il se mit à hurler. « Tiens, tiens, on dirait que ça bouge au fond du bonnet rouge. Ouh, ouh, il y a quelqu'un ?» Aussitôt, la grenouille, la souris, le lapin, le hérisson, l'oiseau, le renard et le sanglier pointèrent le bout du nez. « Oui, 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 on est ici, viens donc aussi !» Et voilà qu'un ours s'approcha tranquillement. Dès qu'il vit le bonnet, il se mit à grogner. « Tiens, tiens, on dirait que ça bouge au fond du bonnet rouge. Grrr, grrr, il y a quelqu'un ?» Aussitôt, la grenouille, la souris, le lapin, le hérisson, l'oiseau, le renard, le sanglier et le loup pointèrent le bout du nez. « Oui, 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 on est ici. Viens donc aussi. » Il commençait à être serré tout au fond du bonnet, très, très serré. Arriva alors une puce. Dès qu'elle vit le bonnet, elle demanda « Bonjour, il y a encore une petite place pour moi ?» Non ! Le bonnet tout entier se mit à s'agiter et gigoter. Puis d'un seul coup, sans dessus dessous, chacun prit ses pattes à son cou. L'ours, le loup, le sanglier, le renard, l'oiseau, le hérisson, le lapin, la souris et la grenouille. Ouf ! Sans se presser, la petite puce sauta alors dans le bonnet. Hop ! Et s'y installa bien confortablement. Mais le lutin, pendant ce temps, marchait toujours dans la forêt. « Tiens, tiens !» dit-il soudain, « j'ai perdu mon bonnet !» Et aussitôt, il revint sur ses pas. Dès qu'il le vit dans l'herbe, il s'écria « Ah, le voilà !» Et tout content, il le mit sur sa tête, l'enfonça jusqu'aux oreilles, puis repartit ravi. Et la puce avec lui. Et mon histoire est terminée.